lagi juga. Tuh, sapi. Aku botak. Bure. Ih, mami ada gambar sapi lagi di bawah. Cute. Menjol. Pegang dari Cak. Nak kereta. Bisa nih yang mau gambar. Tuh pelawak. Sini orang mau gambar sini yang. Cantik loh. Kenapa? Ay, panay pala garuk belakang. Kenapa kayak doto na? Ano yung garuk belakangnya? Oh? Oh, cantik doto na.